Unalewa nini wakati mwenzako amesha kuacha? Yani hakutaki tena. Unampigia nini akiona namba yako tu anakata? Huyo sio wako tena. Hata usiwaze kulipiza kisasi kwa vijembe vingi uko status. Kwenye moyo wake una nafasi ize. Tena usiwaze kujipiga risasi, usijinyonge, usijigasi. Kwenye moyo wake una nafasi ize. Usilazimishe, utazeeka vibaya, asikulazimishe. No, no, no. Unenda mishe nani analeta malaya, asikubabaishe.